dalagan ko Diyos, Lord, katapusan paligan. Lord, hallelujah, Lord God, karong kabilan. In the name of Jesus Christ, Nazaret ng paligan. Thank you, paligan, sa pag-provide, paligan. Hallelujah. Sa mga kinahanglang paligan, ito kami na paligan. Nag-provide ni Lord. Salamat sa inyo na kong gugma paligan. Labing paligan, usa ka gasa, ugat, na imong gihatag, Lord God. Sa iyang katuigon, Lord God. Thank you, Lord God. Hallelujah. Iskilas kay salamat, hallelujah. Tapos ka namong pasalamatan, paligad. Hallelujah, sa kinabuhi, ugang, ngayong gihatag, Lord. Ikaw ka nung maghahatag kaniya, paligad. Hallelujah, Lord God. In the name of Jesus Christ, ang sarit ng paligad. Kusog ka baskog sa iyang panglawas, paligad. Hantod sa iyang pagdako, Lord. Ikaw magagiya kaniya, paligad. Inay kadlok diha kaniya, paligad. Salamat, Lord. Hallelujah. Sa usang paligad, na imong gihatag ka ng paligad. Labi na paligad sa iyang Amahan, Lord God, ikaw kanila magaligtong kanila paligad, hallelujah, paligad, sa pag-provide paligad sa iyong kinahanglan, Lord God, naariha kanila paligad, ang tanang paligad, pero wala mahimo, Lord God, kung wala ka paligad. Salamat, Lord, sa panalangin, Lord God, salamat, Amahan, hallelujah, paligad, sa among pagkakaunan karon paligad, makahatag tinigdugang puso ka baskog paligad, salamat sa sudan, sa kanon paligad, hallelujah, in the name of Jesus, sa mga drinks nga among mga inong paligad, nga mudagayday sa among mga panglawas, Lord, makahatag tinigdugang puso ka baskog paligad, Lord. Tapos ka ng pasalamatan, pasidunggan paligad. Salamat, Lord, sa gasa nga indihatag ka ng paligad. Usa ka pag umangkon ako, Lord God, ikaw gagiya, ikaw paligad, ang mag-uban kaniya paligad, hantod sa iyang pagdako, Lord God. Giyahi siya paligad, hallelujah, Lord God, ug naay kahadlok diha kanimo paligad. Ug gamita siya, Lord God, na usa ka kahayag, Lord God, sa iyang amahan, Lord God. Salamat, Lord, dalagan ko Diyos sa walay katapusan, kinita ng paligad, amo kini pagasaluhan, Lord God, nga mapuno kami sa kalipay, paligad, ug matagos sa kanamo paligad, mabusog amahan, pinaagi sa imuhang pangalan, Lord God. Imo ang tanan, Lord, dong gimaya, diha kanimo uban sa balaang espiritu, amahan ug gabing gamhanan in Jesus name. Amen ug amen. Amen. Oh. Happy birthday to you. Birthday, Trunel. Happy birthday. Happy birthday to you. Blow your candle. Praise ah. May pasitron, ikabalo, ikaw yun, wow. Mag-wish pa man siya. Sa kayang wish ka trailing. Oh my God! O sa mong wish? Ano? Ayan na. Mag-grublax adlaw-adlaw. Sige, sige. Sige na, Sige na. Lang. Sige na. Sige na. Ops, unahan dili. Asa daw? Uy,